Bangso bike rally kepaman pon along KSA Upper Hapjan Unit, KSA Kakuti Ronghang Unit lapen KSA Diphu District Committee achunbang Rakesh Terang chetongdunsi bike rally kepaman pon along ardi pidunsi bike rally kepadam japonlin. Bike rally paman ponpe aphrang alanglitum ahin pen kaningje pon atengke, labangso bike rally kepaman pon lake ason kaprek thangnat aphan kali, jatsemet lakha 19 Dhansiri constituency arlo kedo a-Karbi arat kedo-an kejok vandolong nangji, lapen jatsemet DCRF, PCRF keparlo pon angkang anta prapjin pen nangpajok pon nangji pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachiningri pedo pon. Pini nelitum ladak Chirmulmul Patu aklam pen Phat Dhansiri ahithi an nelitum pi apotsi pini labangso bike rally dodam nangkok ma pulo tangte, sonni aphuthak lo nelitum eson abang lalo. Jasemet pet pini nelitum Dhansiri ahavar along lang, ahomosti along langdam pulo tangte, phan pharo isi angbong ke, phan phokep ke kaprek kaprek akhei atumsi jang chobochedunlo. Phan phokep abang ke Karbi akhei atumsi bochelo. Bonsitame la phan phokep along jasemet pet Karbi akhei atum kedo barim atum abang ke phan phlikep ke lake DCRF, PRF si parlodet. Phan kep angbongsi NC along Karbi atum dolong chot. Lasi labangso ahavar along ke jasemet pet pini penap ningkan phokep throkkep pule kedo kali, Karbi Anglong district ta kimke ako aphrang pensi nelitum labangso arong, labangso ahavar nelitum dolo. Pini pen neli pen lakha dam pulo tangte ove throksi an nelitum labangso ahavar along dolo. Bonsitame Lapen la-anchot kalisi CEM akehai Ronghang sangho Dhansiri arat aphan hum pharo isi kejun alang aphan ringvel piponji pu alam chak prapjin pen nangpachunpi asonte mesenji. Athe ke-ongdung Dhansiri arat atum ke Langtuk alangdong alangsi kejun nang pusi, lasi prapjin pen lahai kesung ason kedo-an nangpajokpi asonte mesenji pusi bangso bike rally kepado pon along pen klardak alamthe pen pachini pon. Si laso 100 piece ring kepiji pu abang ta kepi nangpo abangsi neli chiningri dam. Lapen neli kepudam kangtung abang ke je dak pinan ke-ongdung Dhansiri ahavar along tovar pen, tovar sitame katora do, labangso tovar along sitame non dak kedamtang Hapjan mass joining BJP along sitame alangli declare kanglo. Non nelitum pudam pulo tangte neli ke dak bhek thek pen, dak pensi kethek keding abang pulo, lapen dak neli rong ke Thong Timung arong. Tame labangso Thong Timung arong langdam pulo tangte, dak ke 1952 pen pulo tangte, langdam pulo tangte, non ke 72, 73 an arta nangpleng talo. Bonsitame labangso arong along ke ko-anlo, nelitum arong abang ke 78 ba 75 ba 75 kalite 76 houses do, halabangso arong along ta nelitum kesodet pulo tangte, nelitum pejai pensi nelitum keso abang ta nangba pon nangji. Nelitum arve jangdolo pulo tangte gari ta na chovan ne, ke-ongdung arat, Thong Timung arong arat ke, hala dak sitame dak kechongdat arat saide, sakuri ave, bakuri ave, asomar aphan kepacharlidun, arnivang, arnivang tame hajira chongdat pensi kedo-an abang asomar aphan ta alangli dak nelitum arong family sitame kepacharli, lasi nelitum, neli kachiningri abang ke dak nelitum arong abang ke arta 1952 pulote non ke 72, 73 bak plengtanglo, lasi nangli kachechak ateng prapjin pen nelitum Thong Timung along. News report, KTV News.